Ahile pan leu hen. A shiur pa scooter a shiur limud pa hi Leilui Nishmat, nu ahile, nu Dina bat Abraham na, ama la ka dop sang ne khat shiur ne khat neo hiten. A shiur a thina chungchang toh kisam kei shiur i nei diu ahi, a shiur pat masang uva, halakha khat ga sei leu hen. Tunia thilsoh halakha ahi na, halakha pa chu. Tiang chu koima ipi ham iti le, tua halakha i sei diu pau hi, tacha ma chu kah le um nom chu Brit Mila chungchang halakha ahi na. Alangpi a Baruch Hashem, bia anauseno a pe nai le. Alangpi a mi jousen Brit Mila nikho a na, alangpi a mi jousen kibol ahi jong le. Sahevet ho na ahi tem khat na, Brit Mila sana tan chu, Brit Mila bol thei lou dinga um ahi le. Tan chu, a nikho chan a kibol thei talou na. Acha halakha ahi le Torah in asei na chu, ni get nikho teng le Brit Mila na bol ding ati a. Hiche chu ahi ding, halakha dungjui chan a, anaosen damtheina nei phat na, Brit Mila ani get ni a kibol thei ding ahi le chun, halakha a chu iti nikho jong le kibol hi, Shabbat ni jong le kibol, Yom Kippur nikho jong le kibol, Tisha B'Av nikho jong le kibol na, achuh nikho chu ipi, ani get nikho naosen apen a kona ani get nikho chu, naosen Baruch Hashem adamtheina ahi le, ipi nikho chu jong le, Shabbat hela, kut hela, Yom Tov jong le bon a doche na, Yom Kippur doche, a Brit Mila kibol hi. Hiche thisan so chungchang a, isur imacha umlou hi, mitzvah jo hi. Hiche pa chu boi lou hi. Ahung boi pa chu ipi ham iti le, naosen itiham khat na, ani kho chan a kibol thei lou ding ahung um ta. Itiham khat na chaivet hung sang ta na, ani kho a kibol thei talou ding ta, Baruch Hashem. Akinga ngai le, achaivet hung nim ta, bol thei ding ahung um ta hi. Hiche chungchang pa ipi ham iti le, halakha poimo tah het ngai hi. Khonunga Baruch Hashem itiham khat na naosen nei mi um kha na, achaivet na sang um kha a, ani kho chan a Brit Mila kibol thei lou ding ahi le, halakha hiche halakha pa poimo ahi a. Asa Chazal hon ipi asei uvem, ipi bol asei uvem iti le, naosen akibol a pat na, ipu Abraham nikho ni, ipi ham iti le, ni thum nikho a vantil hung tiu sela na, vantil hung vet nikho, ani thum nikho a, Jesu ana Brit Mila kibol a pat na, nikho ni, athum nikho chan chu, ana sit ni pen hi. Ahile Chazal hon aseina uva chu naosen Brit Mila kibol a pat na ani thum chan hu sakana ahi ti, naosen a da sakana ahi. Tan chu ipi itiham khat na boina nei ahi le hospital a na pui ngai a potdoh hi, Shabbat nikho jong le pui ngai a potdoh hi. Ahile, itiham khat na Brit Mila tua isei tou vang chu ani kho chan a kibol thei lou ding ahung um ta hi. Ahung um ahi le, hiti khat chu halakha poimo tah hi. Chazal hon, tan chu Chazal ho ta, halakha dungjui chan a chu, Shabbat ni a pat na ni thum masanga naosen Brit Mila bol phal lou asur hi. Ipi a bol phal lou ham iti le, ahi chu anaosen Brit Mila kibol a pat na ni thum sunga chu sakana hi, anaosen a sakana hi a. Anaosen pa chu ni get ni a Brit Mila akibol thei ding ahi le chu ani kho, Torah asei tou ani get ni a kibol ding ahi le, sakana hung um ding hung lou ding pa kidon talou na, hung um ding le Torah thusei pa thupi pa kisubulit ding. Ahile itiham khat na ani kho, ani get ni chan a kibol thei lou ding tah ahi le chun, hiche dinmun a chu Chazal hon, itiham khat na, a chu ni thum sunga chu sakana ahi a chu, Yom Chamishi ni a Brit Mila kibol taute, Yom Shishi ni a bol ta le chun, ni thum sunga Shabbat ahop nalai a chu na, itiham khat na, sakana um kha tele, Shabbat na palkeh kha ngai ding ahung potdoh chu. Hethei uve kasei dan chu. Hijeh chun Chachamim hung vale ipi asei uve. Yom Chamishi a pat na, Chamishi, Shishi, Shabbat, Brit Mila abol phal lou. Shabbat ni a chu kibol thei lou ding hesa hi. Shabbat kiu kiu lou. Friday jong, Thursday jong, Brit Mila abol ding asur ahi tiu. Ipi jeh ham itile, itiham khat na kibol ta hen lang, hospital che ngai ta hung um kha tale. Shabbat nikho a na. Ani get ni a na bol thei chom talou ahile chun, ipi dinga, Shabbat ni palkeh na na galhun ngai o. Hiche vendohna dinga chu, na. Ni thum sunga bol phal lou hi, hiche halakha poimo tah e, itiham khat na naosen, mi khat anei kha a, chaivet anei jeh a, ani get ni a bol thei lou ahile, Yom Chamishi, Shishi, Brit Mila bol phal lou, Shabbat chu het lou, bol phal lou hesa ahi a na. Hijeh chun ni thum sunga chu bol phal lou, itile bol ding, Yom Rishon, ahilou le Yom Sheni, a chu ahi va, amat na thei chan a chu ipi ham itile na, bol a pha a, Yom Rishon na bol ding hi, Thursday to Friday ni a bol phal lou ti pa chu halakha, hiche pa chu iga sei nung a chu na, Brit Mila halakha ga min pha u. Acha, ahile le pitom ina, ahile le pitom ina na. Adoh lou a chu, hiche pa chu kaseipeh a, amohel pa na seipeh lou a, amohel pa hiche pa chu het. Hia chu, athu kajah jah chu, kei jong halakha kahet chet thei lou na, athu kahet chu, achu, lekhabu toh, archaeology kavet ahile, Brit Mila halakha pa kamu lou hi. Kamu lou phat na chu Rav Ilan kadoh ahile, Hilchot Shabbat na ana jih hi na, Rav pa hi. Achu amun hoi seipeh a chu kavet ahile, atahbeh hi, kana jah kha hi. Alangpi a mi jousen atoh kha be lou hi, achu na, dan chu koima kikha be lou tabang hi. Kana het kha hi, ni thum sunga ipi ham Shabbat ni thum sunga bol phal lou. Eiho khat le Shabbat palkeh na ding hu, venna dinga chu na bol phal lou ti asur pa chu kana jah kha hi a. Achu halakha chu atahbeh a kijih hi. Achu itiham khat na Brit Mila nikho chatna kibol thei lou ahile, ahung dam teng le, naosen ahung dam teng le, achu, tekah na, Tuesday ni a dam ahile chu na, Wednesday na bol thei, neh thei ahile, Tuesday ni vang chu bol thei hi. Ahinla, Wednesday ni a bol thei, Thursday, Friday bol thei lou, Yom Rishon le bol ding hi na. Hipa chu, halakha itiham khat na ipi ham tile mi ahelou um kha ahile chun, chu kihettoh a pha hi. Itiham khat na, tian chu program ho adihsah na, Brit Mila hung hi teng le mi program ho anei nom hi ana, Brit Mila ho ei vai le, a Brit Mila na ho tekah na, ulam ho, la nom ten lang hi la, thilou se na gong cha hen lang, Thursday ni ho toh Friday na gong ten lang na, bol thei lou chu nge tile, atot nei lou chu. Program ho le vate bol hi ti chu. Lang khat na halakha asul kit hi. Hia chu, hipa chu het a poimo hi. Chu Brit Mila chung halakha neo khat ga min pha u hia, tuin Parashat Shavua neo khat ga min pha leu hen, thina chungchang toh kisem, kei isei masang uva. Tuchung Parasha, ahung lhung ding Shabbat na isim diu Parasha Korach a, question lentah khat um hi. A Parasha kimu dung chan a Korach in, Moshe Rabbeinu adeh hi na. Moshe Rabbeinu adeh, Kohen Gadol, Aharon Kohen Gadol kilhen chungchang jong, ama lunglhai lou. Elizaphan te, ipi ham tile, Levi te phunga lamkai kilhen chungchang jong lunglhai lou hi. Achu Moshe Rabbeinu adeh hi. Adeh ahile, Moshe Rabbeinu in, khutia ipi ham itile, ikideh to diu ahile chun, Moshe Rabbeinu ajol bol hih ne Korach ati. Achu Torah na seina chu Korach, Sanhedrin atamjo na, Sanhedrin ho ti toh nei talou chu. Achu Sanhedrin ho abona Korach nunga jui uva ahile chun, tidan chu Korach chu chilai pet na chu kium tale, adih dinga potdoh ding chu. Achu Sanhedrin ho chu ipi ham tile mo mo mi hilou chu. Lamkai ipi ham tile na, upa 70 ho. Upa 70 ho ama langa pan ahile chun, Korach panna chu adih dan a potdoh hi. Ipi le Moshe Rabbeinu ipi asei, khutia ipi ham tile ajol hi, bol hih ne tia bol thei ding phat na, khutia le kiveu te tia, ipi kitore, gimnamtui hal ding, nahet vai, Nadav le Avihu in gimnamtui ana hal ho na thi nahet vai, na reminder na chu ipi ham tile gimnamtui hal ding, chuni kho teng le chun, Aaron a gimnamtui ana choi ding, ihal diu, hia chu akona chu koi hi Pathen alhen mi, koi chu Kohen Gadol thempu lenpen Pathen alhen tahtah chu koi ham ti, ikivet lhah diu ahi ti. Achu Parasha na sei ta, abol u na. Abol uva ahile, achu tua Korach langa pang jouse support na mei in akah lih a. Korach le a insung mite ho, lei in avallhum na. Mipi mitmu tah a, lei in avallhum hi. Abonchan kiva. Achu, pasuk tah chu navet na ahile chu, koi dih e. Moshe Rabbeinu dih chu la na. A Torah na vet uva ahile lungdon um a um hi. Korach le anungjui ho lei in avallhum, a insung mite lei in avallhum. Moshe dih chu la, seingai talou pi ana. Pasuk abana hung ngai pi asei ve, Am Israel te kiphin uva. Lama hemitem et am Hashem, Pakai mite ipi a natha ham tia complain ahung bol u. Complain ahung bol u. Hiche complain abol kiu kiu hilou. Pathen in Moshe koma thupeh apeh a le, tenggol aphung aphunga tenggol nalah diu ahi tiu na. Tenggol nalah diu. Phung song le phung dai lamkai jouse tenggol nalah diu. Hiche tenggol a kona chu, koi hi Pathen alhen ivet lhah diu ahi tiu. Achu koi le a tenggol pa, ahung pahdoh na, aga hung um um chu ipi, ahung pahdoh chu, Pathen alhen hi vetsahna ding ahi tia, Hashem thupeh abol, abol uva ahile, Aaron ahung pah hi, Aaron lhendoh. Question chu ipi ham itile, Am Israel te amit mu chang tauva, Korach le anungjui te lei in avallhum a kona chu iti dan a proof umlou ham ti. Hethei ve. Moshe adih e ti ipi a ahet lai lou na. Koi Moshe dih mala la complain uva, ipi dan a Pathen mite natha ham tia complain abol lai seh le. Chuti chu la Pathen thupeh apeh kit na le, tenggol a ipi ham tile check nalai le tiu. Mase. Hethei ve question chu. Achu, ahilchetna ding ngai pe, Or HaChaim Kadosh in hilchetna neo khat apeh a, ipi asei em tia Or HaChaim Kadosh in, ama hilchetna a kona chu vet thei hi. Ipi asei em tia Or HaChaim Kadosh in, question adohna tua, Am Israel ten asei pau. Lama hemitem et am Hashem, Pakai mite ipi dinga natha ham tia, asei pau chu, ipi asei na um itile, Or HaChaim hilchet dung chetna chu. Kivetlhahna ding hijongle, ipi dinga gimnamtui a chu nakivetlhah u ham ti. Sakana hi chu gimnamtui chu, ipi ham, ajou lou pen pen chu thi teitei ding tina chu na. Khon in na la ding, chi nang hoilai pen gu mai, ya la kivel a te don te, aumna pen pen thi diu. Dan chu, thil dang a kivel a te, se la koi adih, adih lou ti patepna ding a na. Ipi dinga Moshe Rabbeinu Egypt gam te Ketoret chungchang gimnamtui chungchang kivel a na pa chu, Pathen thupeh loupi chu, Moshe in asei chu ama machama. Hia chu, mipi te complain na pa chu ipi ham te Moshe koma, Lama hemetem am Hashem, Pakai mite ipi dinga na that u ham tia asei pa chu, Moshe nang teni jeh a thi u ahi tia asei. Ipi jeh a mi tia ahile. Hiche adih, adih lou pa kivel a na dinga chu, hiche khal khal chu la angai am ti agimnei pen, na bolkhel a le na thi ding. Na mo a le na thi ding. Adang a vel a thei chu la, amo a le boina to thei na ti chu sign. Thil tamtah kivel a na tamtah um chu la. Ipi dinga hiche khal khal chu na bol hon na, huti ahile, be khavana, khat o thi hen tia ni phan ta pan na la hon ahi tia na. Mipi te complain na bol ahi ti. Asa Ramban hilchetna pehna chu, ipi dinga, hiche leina valhumna a kona chu, Moshe, Aaron, Moshe thilbol jouse Pathen a kona hi, Aaron chu Pathen lhandoh ahi ti pa ipi a kilang lou ham iti ahile, aseina chu Ramban in, chu masang lai ipu ipa te Egypt a pat a potdoh khangte kiti chu, miracle a na hingte khang hintin. Hia chu ipi asei ham tile Ramban in, Kisufim doiya bol hinte tia asei u ahi ti. Nathei ve. Moshe le Aaron in ipi ham khat abol lhon a doiya kona lei avalhumsah ahi tiu ahi ti. Hia chu Carmel mol a Eliyahu Navi toh Baal Pathen doi ho, Baal Pathen na milim ho, Am Israel te mama a. Hia chu Eliyahu Navi toh kidin te vang chu, Eliyahu Navi taona man chu Pathen koma. Ipi asei ham ti ahile, Anenu Hashem, aneni, nei donbut ne, Pathen nei donbut ne, ti veini asei, Gemara in question adoh in tile, ipi a veini asei, jong khat vei bou sei ta ta ti. Hia chu, a Gemara seina chu ipi ham tile. Ale, eiho bit bat dinga chu, Eliyahu Navi atao ahile, vana kona lei, mei hung kou lha na, amaicham a kap pi chu. Amu amaicham kou lou hi. Huti ahile koi dih e, Eliyahu Navi dih chu la, Eliyahu Navi Pathen dih chu la. Eva, ipi asei ham ti Gemara in, veini anenu Hashem aneni veini asei, ipi jeh a asei ham iti ahile, Gemara seina chu, aneni nei donbut ne, tia seina pa chu, vana kona mei hung kou lhahna pa a dinga chu, nei donbut ne ati. Anina, aneni a, aveini na seina pa chu, vana kona mei hung kou doh, hung kou lha pa chu, doiya kona kabol ahi tia gelna lou dinga Hashem nei kithopi kit na tia taona man kit ahi ti. Nathei ve. Miracle amu diu, ahinla a miracle pa chu, imacha proof hilou hi. Ipi jeh ham itile chu, doiya nang nabol ahi tia asei thei nalai u. Hiche aseina lou dinga chu, Eliyahu Navi in taona man kit ngai chu. Achu Moshe Rabbeinu chungchang a chu asei tabe ahi tiu. Hiche Korah le nungjui a mei leina valhum chu, nangni miracle a na doiya nabol lhon, ipi ham khat nabol lhon na, ipi ham tile valhum, Pathen a kona proof imacha kilang poi tiu. Hichea chu Hashem ipi ham tile, Am Israel te chu chan he chan a chu ipi ham tile na, level sang hi ven tin ipi ham tile, miracle ho, dan chu doi bol, eiho le tulai khan chu miracle abol a le kimo tahsan in chu. Amo nga chu khuti lou hi. Hiche leina valhum chu, lo, imacha proof um poi ti, Pathen a kona proof dang khat ngai, tenggol a pa chu na, proof ngai ahi ti. Hia chu ipi a tenggol kha khala mi ti ahile, tenggol kiti chu, ipi ham tile, lampi che teng le tenggol kiphu a na. Lam sang la chu tenggol kiti chu ipi ham tile, lamkai hina vetsahna hi, hia chu leng le lal hon tenggol anei u, hia chu tenggol kha khala proof apehsah ahi ti. Chu parasha sa neo khat gasei u tuin, thina chungchang toh neo khat na hung lut leu hen. Chafetz Chaim, Rabbi Israel Meir Cohen, Chafetz Chaim, kum 150 masang ti taute na, kum 100 ho, ahilou le kum 90 ho, Baal Mishnah Berurah jeh pa Chafetz Chaim in, thusim hoitah na asei hi. Athusim a chu hiti hi, masang lai hi Yehudi khat hi, achenna gam a kona Africa gam a sumkol vai a gache. Hiche sumkol vai a gachena chu Africa gam a na sum le pai hol a gache a. Achu Africa gam a chu ipi kibol le sum le pai hoi diu a na lolhinna business a kilolhing thei dem tia akhol. Akhol le le ahile Africa gam a chu sa hah hi. Chama gel a sa business kibol le na kilolhing inte ti. Hia chu Baruch Hashem, sa business ahin pat ta hi. Ahin pat, ahin pat ahile, a business hung lolhing, sum le pai hung khangtou, achaina a chu Africa gam a chu mi hausa loi a hung pang tan ahi ti. Hiche mipa chu. Hiche a gam sunga Africa gam a sum a, sum lo a che pet na chu insung mite toh, le tala na kiheto, kiheto le leu hiu. Hia chu aji achate hetsah hi, sum le pai a business, sum le pai lona lolhinna chungchang hetsah hi, sum tamtah Africa gam a mi hausa pen ahitai tiu, mi hausa loi ahitai tiu ahetsah hi. Ahin nikhat hi ajinun letter athot in tin le ajipa koma, hutia sum le pai tamtah nanei ta ahi ahile, nahung kile phat le tulom tin na, chate hung len gam ta hi, jinei thei gam tau hiu, hia chu chate jong jinei sah phat itilou ham, sum le pai angaichat diu hiu. Hia chu, nahung kilia phat itilou ham ta, ajipa le tal that ahile, ajipa nung, le ta nung that ahile, kasei khuta nasei ahile, kahung nung kile dei tai tina. Hia chu ipi asei ajinu koma, kahung kile teng le, inei le gou jouse toh kahung ding ahi ti hi, abana ahile twipi panga nei nei ngai in e ti, len umlou hi, ana masang la se len umlou hi, hia chu jahaj kong ho ana man u hi a, twipi panga nei nei ngai in lang, chuteng le chun nei le gou jouse toh kahung ding, chuteng le chun kachate toh ipi ham tile, nei nei ngai, nei nei lamto uvin, thupi tah nei nei lamto uvin e ti. Okay. Ani kho tip tau, asa manu ipi, kigong ta hi, aji achate jong, hiche nikho teng le ajipa, apa hung kile ding, hia chu, thupi tah a ana lamto got u tai. Ahile, hiche mipa Africa gam a business bol pa chun, ipi agel e, sum tamtah anei ta chu. Achu aman a business pa sa alolhin a chu na. Ipi agel e, kagam sunga kile teng le, sa mama business kibol kit le phante ti. Business pa chun ipi ham tile na, liamsik, ipi ham tile ajom be nom hi. Hia chu ipi abol ham ti chu mipa chu sum le pai anei ho jouse chu abonchan kei ala a le, Africa gam a sa tamtah achoh ahi ti. Sa tamtah achoh a le, hiche jouse chu, na sum lo, asum nei jouse achoh a le, agam alhun teng le chun, business lentah abolpeh kit ding a lunggel anei a, sa achoh. Ahile aji achate hon ana ngau ta, hung ta. Ahung ahile ama gel tabang lampi a chu ikuvim um ta, twipi la chu ikuvim um. Achaiseina hung lhung ta hi. Aji achate kimuto, Baruch Hashem, kipah ta. Ahile ajinu, achate na doh, ahile hepa, inei le gou tamtah kan pu le ti, soi ji ham ati, sum le pai ho ati. Jahaj kong bacha chu, jahaj kong huna chu, inei le gou se, hiche kum sunga kaloi jouse chu la um ahi ti. Okay, veu te ti. Aga vet vai le. Argazim, argazim, mana box, box a dip se num. Hondoh uvin e, chulai sunga nei le gou um e ti. Ahondoh vai le, sang ana um hi. Sang ana um kiu kiu lou, asa jouse abona ipi ham ana mun gam ta. Ajinu, ajipa koma sei, ipi nagel a chu nabol ham ti. Ajipa le, hiche Africa gam a, sa kabol, business kabol, kalolhin a chu, hiche business kajom nom e a kan pu e tile. Mingol, na, tipes. Achu, amipa chu, athusim a seina chu, Africa gam a chu, song man tam ho na. Man thale na kimacha, akimu lou, eta chu, man lu, eta, aman pa dai, a chu, man lhom ai, a chu, alampi a, ahung ti kona chu, twipi a, len, twi a, twi kong ahung ti kona chu, Africa ga avat nai le, song man tam a khan aji chate a, matana ding ana, neo khat ga choh pi ding ti, man lhom cha, choh chon kipu, chong chon kipu thai. Ajinu ajipa koma sei hi, mingol. Ipi dinga sa napu ham ti. Africa gam a chu sa business bol pia, ipi ham tile, nalolhin ham tile. Africa gam a chu sa man tam ahi ti chu na. Sa umlou hi, nalolhin ahi ti. Eiho gam a sa ning ahi ti, tan chu. Khun langa cheng nga chu, chu langa cheng khat na chu, dena iti, te chu ipi kam na di ong. Chikiu chu lou ipi ham tile, ipi dinga sa nabu. Asa chu man tam jongle, lampi la ase thei chu la, ta ase ta be la. Asa ajinu ajipa, hil ta hila, ajipa ipi ham tile, Mister N B O, ama kisih mama, upai um talou. Hiche kum jouse, kum ijat le ijat na, natoh jouse, a business jouse chu ipi ham tile, kichai bol ta hi. Akhan a, achate a dinga, aji achate a dinga, matana da sum man tam an po chu. Aga ladoh ahile, agam uva chu, man tam tah ana hi, hiche achate, aji achate matana a dinga ipi ham neo khat thil ga choh pa chu na. Hichu ajuh uva le, sum tamtah akhoh thou kit u, Baruch Hashem cha kona chu, achate ho ipi ham tile khatuna a dinga chu sum le pai ho, ama le ama ajinu toh kivah nena sum ho amu e ti. Hitia chu Chofetz Chaim in, thusim na anpe hi. Ipi asei em tile Chofetz Chaim in, athusim a chu ipi ham tile, jildoh thei um e ti Chofetz Chaim in. Ipi ham iti ahile, hiche mipa, athusim a ipi Juda pa, Africa gam a business bol a kache banga chu, agam a hung kile kit ding banga chu, mi jouse jong ipi hiche leiset a, acheng jouse mi jouse jong, hiche leiset a hi kholjin ihiu na. Aumdan dinga ipi ham tile koima kium lou hi, kholjin a kium hi. Asipir ke bona seima bou ipi ham iti ahile, העולם הזה דומה לתרגל לפני העולם הבא, tina. Ipi ham tile, העולם הזה pa leiset pa, ipi ham tile, העולם הבא lutna dinga kigonna maimai, ipi ham tile, entry mai, inta sa alutna dinga ipi ham tile, pam lang sambuh maimai tabang hi. Hijeh chun kigong pha ne ti, ikigon ding sa, העולם הבא kilut ding hi na. Hijeh chun ipi asei em tile Chofetz Chaim in, mi khat in, hiche business gabol pa chu leiset a hung pa kisei ne ti. Achu leiset a hung tiu le, eiho mit vet dinga ipi ham, leiset a kisem ahi a chu, leiset thilpha poimo a kigel hi na. Sum le pai apoimo pen hi, in le lou, gari ho apoimo pen a, sum le pai apoimo pen a kigel hi. Achu leiset a kisem ahi a chu ipi ham tile, gashmi kihi, achu leiset mi kihi a chu, leiset pa apoimo a kigel hi. Achu amipa in ipi, hiche Africa gam a um pa chu agam a hung kile ta hi. Achu song mantam khula chu man aman lhom. Song mantam pa chu ipi ham tile Torah mitzvot ho hi. Chule leiset a koima Torah mitzvot ho thupi tah kigel lou hi na. Achu ipi ham tile amin mei mei a. Nikho khat sunga ipi ham tile pungkah 24, pungkah 24 la kikah a. Imu neo sia bon a kila doh le, iha sung uva. Achu ni keh khat ahile, jingkah pung 7 a pat a, nilhah lang pung 5 chan kipoi natohna mi jouse asuhchai ta na. Achu Torah mitzvot ahile, alhom alhom, ipi jeh ham itile min, chule leiset a, Torah mitzvot pa chu, ima gel lou hite song mantam pa tabang. Achu Chafetz Chaim asei a chu ipi ham. Chule leiset a ipi, man lhom tah kimu jongle, hiche Africa gam a chu sa man lhom hi, da sa mantam hi, dan chu, ahinla, song mantam man lhom hi. Agam a hung ahile, sa ima ding hita lou hi, man thei lou soh ta, ahinla, song mantam pa mantam tah asoh ta. Ipi asei na mi te ahile, Torah mitzvot ho, kum 120 teng le, leiset chung langa ikithopi ding chu, Torah le mitzvot bou hi adang hilou. Apoimo pen a ama bou hi. Hita chu Chafetz Chaim masal apeh a, thusim pa chu asei a. Aban Chafetz Chaim masal dang khat apeh kit na tekah na. Ipi asei ham itile sum le pai chungchang chu leiset a lam a jet a lam a tekah vetsahna dinga. Ipi asei Chafetz Chaim in. Mi khat in loi cha thum ana nei ati. Hiche pa hi vei ham khat kana sei ta na. Thina chungchang toh kisam kha a chavel a sei kit leu hen. Mi khat in loi cha thum ana nei. Aloipa masapen pa chu, aloi angai pen hi, phatseh a kigopi pi jing na, 24 hours vangvai pham toh um khom hon hi. Aloi anina pa hi ahile, aloi pha hi toh, ahivang kah kah le, hapta khat le khatvei amu, ahile nikho ni khat le khatvei amu. Aloi athumna pa chu ahile, pum mu amu kha lou hi, kum khat le khatvei amu hi. Hia chu loi thum ana nei ati. Nikhat hiche mipa, amin chu Reuben ti taute. Hiche mipa Reuben chun problem lentah anei ta, government hon bolkhilna khat, suhkhilna khat anei tau, achungchang thu atan diu, atan khil uva ahile chun capital punishment amu ding ahi. Hiche thu ahetsah tau, ama atija. Atija phat na chu akithopi dinga, aloite koma agache ta. Aja masapen a, aloi masapen pa koma hung a le, aloipa koma asei, loipa, nei kithopi thei dem ti. Ipi ana, lama lo. Ahi e, lengpa in, problem khat ipi, ahi man, lengpa thu ja ja chu, khutia lengpa chungchang ipi ham ti chu tan ahi ahile, kei kum thei lou le ti, nei thi me ti na. Loi cha hi hon vang ipi ham iti le, khat le, kibolkhil te le, kei ahi ma tha ding ahi tiu, num lou, okay, kija mang ta. Aloi ngai pen pa hita chu sei ahile, adang ho chu tahsan um be ta lou. Asei pi asei, hiche mipa sei pi abol e, khutia le aloi ni pa try nge ti na, aloi ani na pa. Aloi ni na pa, akimupi kit in, ai loipa, boina kanei e, ti, ipi boina na. Lengpa in, kachungchang ipi ham khat bolkhilna khat iman doh uvin, thutan nai kalut ding ahin. Kei langa pang dinga pha langa neiset hung pan thei dem ti le. As, kahung thei ding ahi, ahinla. Kagingapchai ve ahin, ahinla. Lengpa kelkot chan kahung thah thei nahi ti na. As, akelkot chan kahung thah ding asunga thutan na vang kahung lut lou ding ahi ti. Cha kabol thei ding ahi ti. Khat pa in ma ichan bou se se ipi kana hung na chu. Kachungchang ipi ham ti le, kei a dinga supporter la pang dinga kasei. Uta na nop lou ahile, ipi kana hung. Upai nei talou hi, achaina, aloi het kha lou pa chu aga phone a, aga kheupi ahile, oi, na damdam nam, asa loi, kimu kha be hon talou hi. Kei Baruch Hashem ka damdam na jong le, problem kanei, nei kithopi thei dia ti. Lama lo, ipi problem na ti le. Lengpa in kachungchang ipi ham ti bolkhel kha kanei in, hia chu thu itan ding ahin, itan khil uva ahile, gotna lentah kamu ding. Kei a dinga supporter nahung pan thei dem ti le, khat pa in. Lama lo, kahung ding ti na, lungkham in kahung ding, kelkot chan hilou, asunga kahung ding nahung kiti. Hia chu, hiche mipa chu ipi bol e, aloipa, athumna pa chu hung a le, lengpa in chan a hung lut na le, asunga jong ipi, thutan na hung kithopi e ti. Hiche masal pa chu Chafetz Chaim in, ipi asei ham iti le, tekah na, vetsahna asei. Ipi asei ham iti le, hiche loi cha thum thusim a ipi ham ti Chafetz Chaim asei pa, tekah na loi cha thum kiseina pa chu, hiche leiset a mi khat in loi thum kinei kiseina ahi ti. Hia chu haulam a se leiset a ihung tau na, loi thum inei u. Iloi amasapen ahi ahile, hia thusim a ba, abul a isei ma bang uva chu, leiset thil hi. Leiset thil hi, iloi a dinga, iloi angai pen na, ikineipi pen hi. Asun ajan a kikilhonpi na, imutna jong, ichena, ivalena jong, abona ipi, leiset thil toh kikilhon lhon jing hi. Kikangse thei lou, iloi ngai pen hi. Aloi anina pa chu ahi ahile, insung mite ahi ti. Family, karov mishpacha na, insung mite ho. Aloi athumna pa chu ahile, Torah le mitzvot ho ahi ti. Ipi asei Chafetz Chaim in. Hiche thusim a, hiche mipa hi ipi bolkhel anei a thutanna lut ding kiti pa chu, kum 120 jou teng le, mi athi jou teng le, hiche pa kisei ahi. Acha loi masapen pa koma sei ahile, apehpen a dalha e, kahung thei lou de, ta dalha e, ipi asei na ti mi khat chu leiset a thi teng le, imacha kipoh thei lou. Leiset thil chu, siki jong kipoh thei lou na. Kum 70 sunga hin sunga iphem ta na, atoh jouse aboncha keiya khatvei dalha e, imacha kilah thei lou. Apehpen a, aloipan adalha mang e ti pau chu, leiset thil pan a mipa adalha pi hi. Anina, aloi nina pa in ipi, kelkot chan kahung kithupi de tia asei pa chu, a insung mite in ipi abolpi thei uva mi tai le, athilong pa chan choi uva le, lhan khu chan na, asei lengpa kelkot chan ahin pu ti pa chu, lhan khu chan, apu uva avui u, ichan chu abol thei, hiche khel a chu la, lo, amipa thi tan a bolpi ding um talou. Hichan chu abol thei u. Athumna pa chu ipi ham iti ahile, khonunga chunglanga ipi, thina mun a ipi ham tile, thina jou teng le, thutanna mi jouse kilut ding na. Chu, hiti chu ipi ham tile, isik khoma in lekhabu na jih dia. Chu, kasim tila chu ipi ham tile, tot nei lou chu, lungkham a um thou hi na. Mi khat in, athi a pat na, Torah mitzvot abol pa, lou pa, achom a koi leu hen na. Thutanna a, chunglang ipi ham thutanna alut ding hi na. Leiset a abol phat le abol phat lou chungchang a, gotna le kipana mun a thutanna um ding hi. Hiche athi ni a pat na, lhan khu a pat na, hiche amun alhun kah a, buina pa sei chu. Eiho ti ison a sei to kilou ding ti ison ipi ham tile mi athi teng le, atin ho mai phung khat na, koi pi ipi ham tile lampi a jotna chu, kei va khalvom pum kei poi na lampi a kitupi ding, ahit avetsah ding, o kichatna ma ipi ham khat asei ahile kei na, ahit em khat athasah ding na. Achu, gimnei tah a sei chu ipi ham tile, ti ison a sei dan chu ipi ham tile, thina lhan khu, thina, ipi tia, thina gam ati ha. Mi thina ho umna khu a, alut tokah a chu na, buina jong atu ding ti. Achu, Rishik Chochma in aseina chu, thina ipi ham tile, khonunga thutanna pa ipi ham ti chungchang thutanna, ilhun kah a chu, lhan khu a pat na, wa, ikuvim atam atam hi, kibut a kever, adu dan a, gim a gimnei thei chu, ipi ham tile, sei ngam um lou. Achu, ipi ham tile, leiset eiho ipi ham tile, eiho gel a chu ithi a ila numa nup ding. Achu, kipan jo hi chu, kholang thi jou teng le, leiset eiho tua hi anup jo hi, nup isah a peh ding na. Achu ipi asei ham Chafetz Chaim in, athumna aloipa ipi ham tile, ima na gel lou pa tia chu Torah mitzvot pa leiset a min ima na gel lou hi. Kei a tefillin avei hi, ipi a gel lou na. Sum le pai teng le, insung mite teng le, min agel khu chu ipi ham khat leiset thil mu thei hi, tham thei hi na. Ama mitzvah teng le chu no ma je kilo. Boarding a sei va kabol he na. Ipi na kikhop bong, kikhop de ti a kikhop he. Bracha ipi na sei ding a ti a sei he. Dan chu amipan abol vang a chu ipi ti sa, ipi ti sei ding ham. Thanopna tah tah abol hilou pi sei. Ipi ham tile na, Yehudi ahi nai tia chu ke, ipi ham tile, Yehudi hina mansahna lou na chu. Min ima gel lou chu. Ima gel lou pa Torah mitzvot pa chun, khonung teng le chunglang a kithopi ding ama bou ahi ti. Dan chu Chafetz Chaim in asei hi. Thusim a kona ipi ham tile, Mashalim a kona kimudoh chu ipi ham tile, eiho chungchang a. Isei ma ipi ham tile, Leng Solomon in ipi asei. Kipana eina chi sanga thina eina chi ahoi joi ti chu na. Tov ati ahoi joi ti, ipi jeh a tov ahoi joi ti o. Ma chu kipana a chi a le kipah chu la, thina puldou in a chi a le, kipah lou. Oi lai tah chu hoi jo. Na, ta chu ka gel ding a na. Mi khat kipah sa khatuna um ta bou se. Mi jouse kipah ding pa chu mitzvah thil pha chu la. Huna chi chu ipi a, lhan khu a tua mi thina chi pa chu hoi jo ding na. Asil china pina chu Rav Glaser, siu la pina khil china ka jana chu ipi asei ham iti le. Ai chu khatuna na chi a le, hachaga ahi ti. Hachaga ti chu ipi ham tile drama mai mai tobang ahi ti. Mounu le mopa kicheng, mi jouse lam na. Ipi ham akicheng ti nong chu ipi he, kipana in khu aman aman diu kihe lou pi chu. Shalom bayit anei dem, anei lou dem kihe lou hi na. Khonung teng le ipi hung soh dem, amani chungchang a jong kihe lou hi na. Khatuna kichen hi, mi jouse kipah hi. Hiche kipana pa chu ipi ham tile hachaga mai mai, drama mai mai tobang hi. Ipi ham iti le, i kipah jeh uva chu, akicheng teni ho chu ipi ham shalom bayit a damsel a hung cheng hon ding, buina nei hon lou ding, cha le nao damsel a nei ding tina hilou pi chu. Ipi a to diu kihe lou pi chu. Ya chu, ipi ahina tah tah a kilang, imacha kilang doh lou na. A chu kipana mai mai hi. Ahivang, imacha geldohna le jildoh ding gom be lou te chu, kipah pi hi. Ahivang a thina in a mi khat chi teng le, thil atah tah pa neokhat amudoh e ti. Ipi ham iti le amudoh chu, leiset a mi jouse ding khat a kithi tei ding hi, leiset thil hi panna bei ahi ti neokhat ajildoh ahi ti chu. Hiche pa jildoh theina pa leiset a kahung e, umdan a kahung e poi na. Ti ipam khat ipam te leiset thilpha imacha ipui ti pa mi khat jildoh khat anei. Hiche a jildoh thei a chu puldou in a hiche pa chu ahoi joi ta le Solomon asei ahi ti. Hijeh a kihil nom nau chu ipi ham itile, i kihil nom na pau chu ipi ham itile, leiset a hin lou a chu neh lou ding don lou ding ti nailou hi, jongle Torah mitzvot apoimo e ti pa het u ngai hi na. Jan chu min sei mei mei hilou hi, atahtah thil hi na. Iti teng le soh ding ham iti atahtah pa chu, thi nikho teng le hung soh bep ding. Thi nikho teng le chun, ina bol uva ahile chu, oi, gei val ding ta na, ti chu phat um talou ding hi. Hijeh a i kihil nom pa, Chafetz Chaim i hil got na pau chu ipi ham itile, hiche leiset a eiho mit vet ding a chu atah bep before a chu, leiset thilpha chu ima kigel lou hijongle, het ding khat chu khonung teng le hiche bou in kithopi thei ding hin. Mitzvah ho bou kithopi thei ding ti pa na, hiche pa bou ipi ham itile, hiche pa hetna ding a chu Chafetz Chaim thusim pan sei hi. Abana leiset thil ho jong iti teng le, het ding khat chu ipi ham itile, thina chungchang a, le Iyov in ipi asei. Hashem natan Hashem lakah, Yishem Hashem yivarech me'otav en olam na. Hashem in apeh, Hashem akilah ahi ti. I chate jong eia hilou pi chu na. I ji jong eia hilou pi chu. Nang jong nanga hilou pi chu. Ipi jeh a nang jong nanga hilou ham itile, thil khat chu, ta chu lekhabu chu kei a ahile, ka nop le ka suhset thei, ka nop le ka pai thei chu na, ka thu thu chu. Thil khat ka thu thu ahi teng le chu ipi ham itile kei a ahi chu. Ahivanga, leiset hi eia tahtah hilou chu. I ji jong eia hilou, Hashem in apeh, Hashem in akilah na. I chate jong eia hilou, Hashem in apeh, Hashem in akilah thei. Aba ei jong ipi ham itile Hashem in apeh, Hashem kilah thei, abana Hashem in dan le mol tamtah eipeh kit nalai, hethei ve. Hutile, mi khat in leiset a ipi ham, abona Hashem a ngan chang hi. Eia tahtah ding ipi ham itile, mitzvah i bol doh jouse chu eia tahtah. Chua chu koiman eilah peh thei talou na. Chu chu eia tahtah ding hi. Mitzvah ho chu ahile, atahbeh eia tahtah ding hi. Hijeh chun ipi, leiset a kihung ta, i ji um ta na. I ji toh ipi ham itile hinkho i man sunga chu i ji kithopi, a chu chesed, ipi ham itile mi le mi kah kithopi a Torah mitzvah ahi na. I ji toh ipi ham itile i ji puina kithopi, i ji ipi ham itile kitilkhou, abana chu chu nupa kikah mitzvah tamtah um kit hi. Abana i chate jong Torah mitzvah kikhou kha kit, mitzvah kit hi. Juda khat ipi ham itile nalah a chapang khat lampi a nalah a Torah mitzvah nakhou kha mitzvah ahi bang chu na chate jong mitzvah ahi. Abona mitzvah chu, ben adam le chavero pa din le mu tamtah um nalai. Tekah example khat na dinga sei dinga chu ipi, Juda khat chunga ipi lashon hara sei dia sul ahi banga chu, i ji chunga sei dia sul hi, i chate chunga sei dia sul hi na. Torah mit vet dinga chu, na jinu a chu phal, na chate vetna chu phal tina umlou hi. Mi le mi kikah chu i ji lou, i chate abona kibang hi. Hijeh chun thil jouse abonchan keiya, hiche leiset a thil um jouse abonchan keiya ipi, eia tahtah hilou hi, Pathen a ngan chang hi, eia tahtah chu, Torah mitzvot leiset a i bol doh bou eia tahtah hi. Tua hi neokhat, hiche ka sei ding pa hi, chapang cha kahi a chun ipi, khat na chu seilou ding tia ahile, khat na chu sei dinga poimo kit hi, ahivang chu ei sei dinga kilom hilou na. Tua i sei diu pau hi neokhat phat chomkhat i nei uva. Athinu, Nu Dina bat Abraham, ama lhagao jop san ding a i sei got u hinte na. Jan chu i sei lou a jongle, jan chu, sei dinga poimo hi. I sei a jongle, kana lou mai thei, tua i sei diu pau hi. Ahivang, ani mi kave, ka kinepna chu ipi ham itile, tua le, aphatchomna dinga i sei diu hiu na, tua i sei diu pau hi. Ipi ham itile, eiho Yahadut, Judaism iti pau hi, tot neilou hi o. Chu, thil a kisei le Israel kiu a pat a kum 10 lang kium ta na. Chu Torah kijil hi, Torah kijil, Torah mitzvot kijil hi. Yahadut tahtah mat hi ipi ham itile hahna lai chu sang achaina umlou chu. Eiho gel le ipi ham itile Manipur a i bol ho lai kipuilut uva. Hiche Judaism iti uva ahile oi va vo Judaism chu Judaism a kihamsa nalai. I sei got pau chu ipi ham itile, bevadai kamuvan ipi ham itile khat le khat kihilto pa poimo ahi a. I sei got pau chu ipi, koima kapna i sei ding hilou. Mi poina ipi ham itile ama personal i sei ding hilou, thil khat i dinmun pau na i sei ding hi. Ipi ham itile, judon chungchang pa na neokhat i sei ding hi. Ta chu kei sei dinga kilom hilou jongle. Tua le ani mi kave, phatchomna umna dinga ka sei got hi. Ipi ham itile chu chungchang ka sei got pa chu. Het diu khat chu, thil lou ho, thil atan chu, thil jilna kona kihedoh chu ipi ham itile Torah jilna kona. Kimudoh chu ipi ham. Gemara Masechet Chagiga kona kimudoh thei chu, a Gemara pa lut dau hen, lut dau tin. Mi khat athi masanga thi thei e ti kimudoh chu. Mi jouse, Pathen in itihpeh dungjuia thi teitei ding tina umlou chu. Gemara thusim a anpeh hi, mi athi masanga thi thei ti um hi. Aban kit na le, eiho jadutna, chonsetna, chonset gimnei khat um kit hi. Ipi ham itile, litabet. Ama le ama kithat ti um kit hi. Kum 5 masang tau tena, corona laiya chu, houin a, shiur hoa, tina chu hoidoh a, class ho tua, shiur hoidoh a kipe thei lou a chu, Boikho to, tua, YouTube a na, shiur hoi pem tele, khu mi pia ding ai pem tele, shiur Torah hoi pem tele, eipeh sa hi na, ta cha mar kap doi pe, aman upload ji. Chu khatvei pem tele, ju chungchang kana sei kha na, dan chu mi hon ne kha mai thei a. Chu chi pe a, ju don ho kasei set na jong hilou hi. Hiche lai tah chu Parashat Shemini, ipu Nadav le Avihu na, ipu Aharon chate Nadav le Avihu thina chungchang ipan parasha hi, Chazal hon seina chu ipi jeh a thi ham itile, hiche Kodesh Kodeshim muna chu, yain adon hon agulu re a chu, ta chu Midrash in yain aphat louna tamtah asei chu. Hiche parasha chu kasei ahile, khelou mi tamtah na dih a khelou na. Problem tamtah na lu a khelou hi, ipi pi le, pem tele koima dih na kana sei, pana Parashat Shavua chu kana sei thu hi. Ipi pi le, ipi, thil khat chu, ya, example khat a mi khat idih ding a jongle, a rayon pa chu phem itile, athusei pa chu adih lou hi ahile, nadih thei chu. Ke, na, bol phal lou khat chu bol phal e ti. Ipi a bol phal lou na ti phal chu la. Na, ahile phal lou khat chu phal, phal lou chu, phal khat chu phal lou anti. Ahivang thil khat chu mitchiu na adih khat ahi ahile, mo dih ni ti chu, ti chu thil kimo deh thei lou na, mitchiu na ahi ahile. Ya chu chulai kha chu ju chungchang ni kha kana sei hi a, kum 5 masang tabang chu. Na chu chu, chulai ga isap leu chun. Hiche lai isei lai ho khang a pat a chun. Hoidoh ani kitim leu hen. Tulai a ipi ham tile, ga sei dinga, athi ho jong hi um nalai mai thei u chu. Ahi chu Gemara a kona kimudoh chu ipi ham itile mihing, athi nikho masanga thi thei ti pa kimudoh hi. Abana ahile, Chazal a ipi ham tile, Torah a kona ipi ham tile, Torah a jong, mi khat ahinkho ama, lo litabet na, mi khat chu ama le ama hinkho kila thei lou ti kimu. Kei de, chu, itahsa na ngai lou hi, na ngai tahsa, ipi chu ithu thu hilou, itahsa chu ithu thu hilou hi. Pathen in eipeh hi, lhagao eipeh hi, lhagao chu ithu thu kit lou hi. Ahi chu, se be bam tile, thupi e, ta chu, lhagao kanpeh, tahsa kanpeh, veng pha ne ta, Torah, ushmartem mi'ol nafshotechem, na tahsa kiveng in na tahsa min, thupi anpeh kit nai le chun, ahi atah tah kit lou hi na. Achu, mi khat, chas v'shalom, mi khat ipi ham ti seimo tan tin, ta chu ama le ama kitha ahile na. Halakha poskim tamtah diun, puldo phal ham, phal lou ham, kadih seipeh ding phal lou ham, phal lou ham, ti halakha diun atam atam chu. Ju don ho chu, amo le amo kithat a tina hilou pi chu, a rayon pa ka sei got hi. Mi khat achang a kitha ahile, tshuva bol ham, bol ham ti, halakha diun atam atam, aban kit ahile, lekhabu theng a kimuna chu, Rabbi Aaron Rata in, thusim apehna chu ipi ham tile mi khat. Khelou ama pa chu ipi, ahinkho a, tu khat na nem khe talou hi, thi nom ta na, achang a kithat nom ta hi. Ahivang achang a kithat ding ti pa chu kithi tale, chonset tamtah asei mi chungchang thu tan ding hi, ipi kalo ding na, ho gotna kamu ding. Asa mi pan ipi bol, tshuva bol ti. Asa ena ngo, nikho jam khat na, hoida Torah jil a tshuva bol a, kisuhthengna hoida kin, hoida phatecha bol a le, achaina kithat hi. Hiche mipa chu amanga ipi, lekhabu a kijih, Rabbi Aaron Rata lekhabu jihna chu amanga, hunga le hiche mipa chun. Kafa kela ipi ham ti vale le na, amang, hiche mi lhagao pa chu. Ahung seipehna chu ipi, atshuva bol chu asanpeh u ahi tiu. Chunga na, thilpha bol u chu ipi ham tile, kisit phatna nei u chu abona asanpeh hiu, akitha hi, achu abona achan kit ahi tiu. Nathei ve. Gotna sangtah amu ahi tiu chu langa. Tshuva bol a kithat lih, ahivang a gotna sangtah amu hi. Kafa kela asol le le hi. Hijeh chun ipi, mi khat ahinkho ama le ama kila, agimnei dan pa ipi ham itile na, mudoh thei hi. Isei gotna pau chu ipi ham itile, ayo, Bnei Moshe te ju, tua hi problem hi, hung sang tabang chu tua isei pau hi. Tua hi ikiven lou uva ahile, tua hi ima hung hilou ding chu. Na, tua hilou, kum 3 tau te na. Ahung gimnei ding dan chu. Kum 5 masanga chu kija khalou chu na. Tilou ipi ham ti thilsoh ho tau te. Kija khalou tua hi ipi. Dan chu ija na va, Sderot te alhom e, hiche te atam e, ikinel u. Masi masi na, asi e ya le se ipi a kinel diu na dan chu. Bolo, tua ipi ham tile apha phalou tila, atam le lhom jo akinel u chu. Na. Eiho Sderot te athi lhom joi, amo sa. No, ana, na thi tam jo. Ma, chu chu ipi ka no da jo. Mi, aphalou ahile phalou chu la. Isei gotna pau chu ipi ham itile. Adon lou ho, adon ho jong, don hih uvin kiti thei lou. Eima thu le mi jouse ipi ham ti thu thu hi na. Ta chu mi jouse itahsa ipi ham ti le, ama thu hi, koima kicontrol thei lou hi. Isei got na pau chu ipi ham iti ahile, i Torah sung uva mitzvah khat um hi, ushmartem be'ol lenafshoteichem hi, mitzvah um hi. Achu mi khat in, hiche athilbol pa chu ama tah tahsa atongkha thei e tia. Tua hi eiho dinmun a ivet ahile, chazaka hung potdoh ta chu. Mi khat ju don jeh a, pe khat mi khat chaphon lang ahilou hi, mi khat athi e ti talou chu tua hi. Kihajah mun tho ta chu thil pa na. Kihajah mun tho ta. Chazaka dan a potdoh ta hi. Ju a danger e ti pa imit uva mudoh thei. Ju don a le mi athi thei ti imudoh thei ta. Achu mi khat in, amacha bui jou nunga an bol teitei ahile, ateitei kati nailou pi chu hiche pa hi ipi ham ti le mi pa, teitei kati nailou, ai, kei chu imacha, imacha ing le. Tijat um khat chu ipi ham ti le, amipa chu itiham khat na chu abol a chu ani thi khai ta le, amipa chu achanga kithat dinmun a, ama lama kithat dinmun a, chi diam chi lou dem ti pa chu problem la lut thei chu, tua isei pau hi. Ama lama ipi ham ti le tabeh na kila dam kila dam ti problem lentah kilut thei hi. Athilbol a phat le phat lou pa, aju don a phat le phat lou pa, chom koidoh leu hen. Amipa ama lama kithat na kisim dam, kisim lou dam. Halvai ana kisim dai le, halvai na, pha di hi. Ana kisim kha thei ti pa, mudoh thei a um chu ti ipi ham ti le. Mi khat chun, hiche pa apha poi ti ahi phe, agabol teitei le, Chazal hon, asur ledaber adam lesim leatzmo basakana, sakana mun a koi di asur e ta Chazal hon, Gemara Masechet Shabbat a sei na, sakana a koi di, ei chu, ei koi le thi kha thei e ti. Ahi na jong le, menakim zchuyotav, athilpha bol ho kisumang pi kit ne lai se hi. Khuti le imacha i dinmun pau aden den jal ta na. Chu, itiham khat na ipi ham ti le, idon thei lou ahile, don da pha jo hi. Isei got pau chu, mi khat in. Ase e tia ihet uva, tua pat a ipi ham ti le, ase e tia ihet uva, ibol teitei uva, semo ta ti ilhun kha uva ahile, ateitei ti nailou hi, barul lou hi jong le, ama lama kithat na kila dam, kila lou dam ti. Ama lama kithat na hung kilut kha ngei ahile chun, problem le sangtah len ta bou chu, hiche pa chu ipi ham ti le, hiche leiset a ipi ham ti Kaddish ho kiseipeh na tin, be bol thei. Tua ipi ham ti le, mi khat ama lama mitzvah bol a kona, a mitzvah bol a mipa ha kithopi a chu. Leiset a ipi ham ti le, athi ho, eiho kithopi nalai u ahivanga. Amipa tah in abol sang, abol toh te, ite dinga chu, thi ho dinga ipi ham ti le Kaddish seipeh ho na. Leilui suma le bol pa hui. Ama hinkho ama tah in abol toh kibang talou chu. Apoimo pen chu amipa in abol pa atohdoh sa, ipi ham ti le ga mu ding pa chu pa chu poimo a. Semo tante mi khat chu, tua isei tobang uva chu, ama lama kithat na kila khai ta le, a mitzvah jouse abon a chan thei, thil danger tah, problem lentah lut thei, ti pa chu mudoh thei a chu ipi, ching thei u te tia iga kihil nau hi ana. Ai, chu ipi ham ti le, tuni kho a ipi, inu, nina chu ipi ham ti le, ama chu, ama personal a isei nau ahipoi. Jongle, chutoh kisamkai, tua a chu ipi ham ti kitilkhouna dinga. Chu parasha uva, tuchung parasha Tzelafchad. Eiho, Bnei Menashe a ipa teu tau tena, Tzelafchad chu, Sabbath a palkeh jeh a kithat chu. Ahivang Chazal hon ipi asei uve, ama chu tzadik dan a asei u chu. Sabbath palkeh khat chu iti a tzadik thei na. Hia chu Chazal hon ipi ham ti Mefarshim asei nauva chu, Tzelafchad chu ipi a chu Sabbath jeh a kithat jongle ama chu tzadik dan a potdoh ami tia ahile, Aisa Am Israel te Sabbath agimnei dan pa ahile ti. Asa Am Israel ten Sabbath nanit uva ahile, so ana kiseh lile ti thu aja a chu mo chun. Ipi a ipi ham ti le, na thu meimei ipi ham ti le, lo meimei dan agel chu, action. Tzelafchad in ahipoi, nagel pau, nagel khel, atah atah hi ti pa, proof na dinga ipi ham ti, Am Israel te hilna dinga, Sabbath ni a ipi ham ti apalkeh uva na. Hatna bol uva, apalkeh a le, sunga sel u, chakon asa Am Israel te hon, Sabbath ipalkeh a sunga kisep, ajil doh u chu. Achu. Athilbol pa chu ipi ham ti hoilou jongle, Am Israel ten ama a kona jilna dinga abol a Am Israel ajil doh a chu, ami parasha kiti lou chu. Hia chu ipi ham iti le tua inu Dina bat Abraham, ama lhagao doh sang ding idei uva ahile, tua isei tua chu amaho a kona ijil diu hiu na. Ipi ham ti le mi tamtah eiho chunga chu tai a. Ama hung thi, okay, abana tol um nalai, abana hung thi kit ding, abana tol. Na, imacha jil doh umlou hi, legal gel, legal gel. Na, sip phat um talou. Achu. Abaisa ho a kona ipi ham ti le, chu a kona ana bai, amaho, ichu, athi ati na kati a kasei nailou pi chu. Itiham khat na anum kha, anum kha hi maithei lou maithei. Jongle, hiche thilsoh a kona, abana hing nalai hon. Ijil uva, hiche a danger a ta ijil uva, amaho a kona ikisip phat uva ahile, athi ho a dinga chu uva ibolpeh u. Athi ho pa alhagao idop sang thei u. Athi ho pa ipi ham iti le adinmun a pat a idop sang thei ti pa jil doh thei hi. Tzelafchad a kona mudoh thei hi. Hia chu ihi kilumna pau chu ipi ham iti le. Aju a danger da, aji a danger. Ju chu mitzvah hi, Sabbath a don ding, kut ni a don ding mitzvah hi. Ahivang i kiha bol uva ipi ham chu a i thi kha uva ahile, mittabet na i lut thei ti pa chu, a danger ti pa i kihil nom u. Ani na ipi, hichu a kona i jil doh uva ipi ham tile, a chesa a kona i jil doh uva, i kivet phat uva ahile, eiho a dinga thilpha hi ding, i nam sunga thilpha hi ding, aban ahile, athi ho a dinga i lhagao dopsang ahi ti pa chu i kihil nom u. Hia chu neokhat, chu kei seina kilom le, chapang cha kei a kei seina kilom le, upai umlou, i dinmun imacha i vet uva ahile, chu neokhat ipi ham tile, neokhat i dinmun pau na, a thilpha, ka tile mi khat in, imacha na gel lou mai teu na. Agim nei khamu e ti pa neokhat i kihilna dinga, phatchomna na i ga kihil u hia. Kei seina chu kilom hi ong le, kan sei hin tin. Chu a kona mahloket kinelna, eiho khat le, a thusei chu dih ham, eiho khat le, ipi ham tile chu a kona kinelna um po thei kit thei na. Chu a dinga chu ka sei poi. Tua ahile phatchomna dinga eiho khat le na. Kiven phatna dinga ka sei bou in, eiho khat le chu a kona kinelna tamtah hung po ding ka dei poi na. Chu mahloket lou imacha ka dei lou hi kei. Hia chu, i thilsei got pau chu ipi ham tile kiveng phau hitin. Ipi, musa lou lau hitin, eiho ipi ham tile, eiho a ding hilou, athi ho a ding gelna ana, kisim phau hite tia kan sei a, i sulah lou chu ipi ham tile phat hung lhun tan, i sulah na u siu siu bon chan kei a dinga ipi ham tile, i nu, Dina, Ban Abraham, ama lhagao dopsang nei hin tin, abana ahile, sema chu ipi ham tile, Hashem in, thilha u se, Baruch Dayan HaEmet, thinu khu tile Baruch Dayan HaEmet, i sei uva Hashem in ipi ham tile, ama vaihom hi, a vaihomna bona di, a di ate banga chu ipi ham tile, thilha u se, i ji jong ei a hilou hi, sele se na ipi ham tile Hashem, chomkhat a dinga Hashem eipi u hiu, i chate jong khuti hi na. A chu ipi ham tile chomkhat a dinga Hashem eipi u hiu. Ipi ham tile ei jong a, ei a kilou Pathen a ngan chan kihi, Pathen in chomkhat a dinga eipi u hiu, Hashem in ama na pi, Hashem a kila, ama chu Baal HaBait hi, ama vaihom hi, i sei uva vang chu Sabbath nikho a, Rosh Hashanah nikho ipi ham tile, shofar i mut uva, lengpa, Hashem lengpa, ama vaihom e ti banga chu, ama vaihom ahi ahile, thilha u se, ama vaihop sah ding na, ei vaihop a pang got ding hilou hi, aman vaihop ahile, kol man de rachmana letav avid, Pathen vaihopna chu abon chenga hoi hi, asi umlou hi na, Pathen a thilbol lou se se pon a pha hi, ti pa i kipom got diu hiu, hia chu ipi ham tile, u Enos jong ipi, i neipa jong, kilhamon ipi ham tile, chomacha fa ipi ham tile, thi no chungchang i ting le, amaho dinmun a i din lou le, kihel lou hi na, chu hi na. Abana ahile, mihing kampau a ipi kilhamon a thil hilou hi. Tiang chu, anu te ahile, nu lou ho, pa te ho, te si ho, kilhamon a tua hi, aji a i ting le chu, toh neilou chu, insunga, akhum khat hi ta hi, toh neilou hi, bevadai ama da hahsa di hi, toh neilou chu, toh neilou hi. Kule se mi pia mi tai le, i Jerusalem ho, ta chu eiho lhamon thei poi, Pathen ama lhamon lou ahile chun, mihing lhamon a kan dei poi, Hashem in ipi, Jerusalem lhamon a pi banga chu ama lhamon a insung mite lhamon a pi tin na. Amen. Hashem in ipi ham tile, athutan na pa, thilha u se hi dinga tan na pa chu ama nang hoi diu a kipah ta ahile, ahi mo ta kisan ta Hashem in tha na pi tin, amen. Achaina dinga ipi ham tile sulah nau chu, nu Dina, Bat Avraham ama lhagao dopna sang nei hung hi tahen. Amen. המנחם על כל ברואותיו, הוא יחוס ויחמו וינחם נפש רוח נשמה של הנפטרת, דינה בת אברהם, רוח אדוני תנחה בגן עדן, היא וכל בנות ישראל השוכבות עמה, בגלל הרחמים והסליחות, וכן נאסוף ונאמר אמן. רבי חנניא בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה.